Kinan ta hopi importante pa nos bolbe wak, ora hues ta splika ariba di dos akusashon, e ta bisa: "De slotsom is dat de uitlating van Zievinger", dus lokual Zievinger a ekspresá, "inhoudende dat Chong heeft gelogen bij zijn sollicitatie betreffende het directeurschap van KIA, geen feitelijke basis heeft en dus vals is." Hues ta bisa kinan. Lokual Chong a bisa al respekto, òf lokual Zievinger a bisa, diskulpa, al respekto, ku Chong lo a gaña durante su solisitashon pa no brinda Veiligheidsdienst informashon korekto, e ta bisa ku Benny, loke el a bisa ta falso i no ta berdat. I hues ta bisa un parti mas: "Hoewel voorgaans vaststaat dat Zievinger onwaarheid heeft gesproken", ke men, aunke ku nos a prueba ku Benny a papia kosnan no berdat, ku Benny ta gaña, anto hues kinan ta bisa den di dos parti ku "kunnen die gedane uitlating, gelet op hetgeen het politicus als publiek figuur aan kritiek dient te dulden, niet als excessief worden aangemerkt." En hues ta bisa asina, e di dos parti. Pasó Benny a bisa ku Rocco a gaña tempu ku el a bira, òf den e proseso pa el a bira direktor di KIA, e parti ku un polítiko ta usa e palabra gaña kontra otro, hues ta bisa e polítiko su lomba mester ta hanchu pa por kontra e parti ei sí. Pero, den tur dos banda, el a bati riba dede di Benny den kaso aki, uno, ku el a kometé un akto onrechtmatig, i di dos, el a bisa ku Benny a papia kos falso i Benny a gaña. E desishon final, si berdat, ku hues ta bisa tambe, na final di dia, komo ku Benny a bisa esaki den un konferensia di prensa, i di akuerdo ku hues, esaki a bai pa un tempu hopi limitá, ta pará den vonnis, den aire, i tampoko hues por mira ku ni Bon Dia Aruba, ni Diario, a republiká esaki den korant, esaki hues ta bisa aki den, e ta bisa ku lokual ku Rocco ta haya aki na veredikto, ta sufisiente, tin sufisiente forsa pa ilustrá ku Benny a gaña i ta sinti ku Rocco mes lo mester bai un konferensia di prensa ku e material aki pa mustra ori ku den e veredikto esaki tin sufisiente peso pa kontradusí lokual ku ta akusashon di Benny.